Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui on se retrouve pour un tutoriel make-up. Vous allez me dire encore, mais oui, celui-là est un peu spécial. Je ne voulais pas rater l'occasion de participer à une grande collaboration entre youtubeuses noires autour du thème Queen of Africa, un thème que j'apprécie énormément. Je trouve que c'était une très bonne idée de faire une collaboration de la sorte, et voilà, je vous propose donc ce make-up là que je porte avec des yeux graphiques, toujours mon attaché de foulard qui pour moi représente la couronne de la reine africaine, avec ma petite carte de l'Afrique. J'ai essayé d'accessoiriser ça comme je pouvais, mais de rester quand même simple dans des tons dorés avec des lèvres foncées. J'espère donc que ce tutoriel va vous plaire. Si vous êtes intéressé par la suite pour savoir comment est-ce que j'ai réalisé tout ça, restez connectés. Alors, je commence par appliquer mon fond de teint de chez Yves Rocher mélangé à celui de chez PB Cosmetics pour une teinte parfaite et pour une bonne couvrance. Je l'applique au pinceau et je n'oublie pas de bien étirer la matière dans le cou. Ensuite, à l'aide de mon éponge blender, je viens estomper la matière pour un rendu naturel et aussi pour enlever le surplus de produit. Je vais utiliser mon correcteur Fit Me de chez Maybelline pour éclairer le centre de mon visage. Donc je l'applique et j'estompe avec mon éponge blender. Ensuite on va passer aux yeux le temps que le fond de teint s'imprègne dans ma peau. J'applique d'abord comme toujours une base à paupières pour faire tenir les fards plus longtemps, et avec mon quatuor de chez Yves Rocher j'applique ce fard marron mat dans le creusage de la paupière en fard de transition, et avec un pinceau fluffy propre je viens estomper le tout. A l'aide de mon crayon pour smoker noir de chez Maybelline, je viens placer un V dans le coin externe de la paupière, et à l'aide de cet embout en mousse je viens estomper la matière sans toutefois l'étirer. Je prends ma palette Iconic 2 qui est un dupe de la Naked 2 et j'utilise ce fard doré gold sur le reste de ma paupière mobile. Je l'applique en tapotant tout doucement pour éviter au maximum les chutes de fard. Ensuite, je viens estomper les démarcations. Pour accentuer mon creux externe de paupière, je viens appliquer du fard noir mat par-dessus le crayon et je viens estomper encore le tout, estomper pour un meilleur résultat. Dans le coin interne de mon œil, j'applique ce fard blanc champagne pour illuminer mon regard et j'estompe au doigt. Faut pas oublier d'estomper les contours quand vous retirez votre scotch. Pour être sûr d'enlever tous les résidus de fard à paupières, j'applique mon anti-cerne de chez LA Girl et je viens estomper le tout avec une éponge. Pour terminer le maquillage des yeux, j'applique un crayon noir dans ma muqueuse et je trace mon trait de liner. Voici la partie la plus fun du maquillage, il s'agit de la partie graphique. Je viens souligner mon ras de cils inférieur et je prolonge le trait autant à l'extérieur de mon œil, dans le coin externe de mon œil, que dans le coin interne de mon œil. Ensuite, je reprends ma palette et j'applique un fard gris dans l'espace formé entre les deux traits de liner et dans le creux aussi interne de mon œil, puis j'estompe avec mes doigts. Et
et je termine avec mon liner, puis avec le mascara. Je mets bien sur les cils supérieurs et sur les cils inférieurs. Pour fixer toutes les zones de lumière, c'est-à-dire toutes les zones où j'ai appliqué mon optician, le dessous de l'œil, l'arrêt du nez, le menton, j'applique ma banana powder. D'habitude, je la mélange avec une autre poudre pour atténuer un peu l'effet trop jaune, mais là, j'ai complètement oublié, mais ce n'est pas très grave. Donc, je l'applique avec toujours mon éponge et blush time. J'applique mon blush de chez PB Cosmetics dont je n'arrive pas à me défaire. Puis pour fixer tout ça et pour enlever le surplus de poudre, je m'asperge le visage d'eau de rose. Je laisse sécher et pendant ce temps, j'ai mis mes accessoires, mon foulard, mon collier de perles et quelques petits stickers. Je viens donner un peu de luminosité, de glowy à tout ça en appliquant ma base illuminatrice de chez Catrice sur toutes les zones de lumière. Puis maintenant pour les lèvres, j'ai décidé d'opter pour un rouge à lèvres noir. Un rouge à lèvres bien foncé. Et finalement, j'ai changé d'idée, d'avis. Et j'ai eu envie de mixer ce rouge à lèvres noir avec mon rouge à lèvres violet. Et ça m'a donné une sorte de bleu un peu indigo. Donc voilà le résultat final des yeux graphiques et des lèvres foncées. Comme vous pouvez le voir, ce sont des stickers en fleurs que j'ai collés au-dessus de mes sourcils. J'aime beaucoup l'effet, ça fait un peu tribal. Donc voilà ma participation pour cette collaboration. J'espère que cette vidéo vous aura plu et je vous dis à bientôt dans une autre vidéo. D'ici là, portez-vous bien. Bisous.